Abakristo mbuyamole naende imokumi intagete kogenda seki inde kaunti engima bono mpaka kero mwana kero mogaka kero mungina moikere tingoru sadaka yane ekiagera abantu baminto omojumbe mbuyamono ekanisa mbuyamono bomachoge mbuyamono ne parishe yega umetinda akora nyangi erikaka fata chato bwata ndiye sakana omogako mbuyamono omogako onsindigisire biya oirero mongino enyama moichiri busato onsindigisire biya omanyi chisuda amatabita chetibosa bakiti gatokore gafa atelire kidogo kiongozi mchango no 30,000 intigere kwaya 10,000 mokonyore kwarende mama katekista mbakoro okorandia mbatigere 10,000 that is 50,000 na mekirema haya very good irenga donya baba amusini irenga amusini korango iga balikuwa mwana pastor mbuyamole amen tumsifu Yesu Kristo milele amina tumsifu era naje kubakwani actually nyendere kwa ndumu chamonde kangana nabutachi kanisere ndio lakini esa olio mo mama county ya Ekwaya na njengo wale transport zibuko alafu naende nagamba na bishop naende kumukwani ande bado pastor bona tigamba story the first time njengo kona the second time na ndi nko sawa sana mongere barangochiko barangoro very good in my first time mtu acheta no munanyi karastaiga na moto ebiringa ni onde nyabiyore ke aseko achete kwa David president okumire sana onde ebiringa ntebe fada mbiyamono na anda ngeli 300 ne kanisa Moye maiga. Tutam. Kwa the president. Nigeria ni mnande ira, Nigeria hosi nikisema msa si ni moja. Pasa ni moja ira. Mwaje ronga ni president iga. Iga. Na sababu sisi ni hello. Thank you. Yamana sana. Kiro waziramba 15,000. Yamana. Very nice. Thank you. Very nice. Yamana. Yamana sile. Aya. Center wataleta ile chiribu isano. Aya. Bana kidogo. Watasindikise. Ababu yaba. Center. Wanaendelea. Chiribu sana. Yabona sana. Thank you very much. Yabona sana. Yabona oyabegete suti yale muno mu Nigeria sekunde basanjo. Timu ya abakatekista baweza tafadhali inama 3,700. Yabona sana. Wao umugambe basindikisire gaiga. Paybill ndo wate ndange paybill ya katsa erinde chibesa cha omugamo shibiwa chiso ya gaiga obasiriza 2,000 chabere 5,700 abantu abayamugo mu kolega singiya biyamano sana ngatagara mole misa Vatican style ngochi bale babanyare ni buya biyamano sana bakatekista baito 4,500 biyamano yes oyo iga
Oye gamba la nyeni kwa wetu no kama mchumbe yana ya 1000 usindi kenyuli mbiyamano na wale ngabe na inu gaiga asenge ngeli 10 ngechi na kimagateo mbiyamano. Thank you, God bless you. 10,000 on the motebia nsindise Kristo na tumsifu Yesu Kristo. Amen. Milele na milele. Amen. Wano yonchocho ribao forma MCA Kimonge na nche naonda eso kuariga de kwa mchumbo itoba bia barongo na abasani ba negesa ko tuirane de magega tugateba ngabara ibaito bari bachoriwe igo toko ba magega yarabuwa yandike kono barongo e wiki ya eta ndetengo tengambu yamono CS we education ni gai gari okindo kando kataranga ni buna machoge tukarwe memorandum ayenje na osororai no maite wako boche puno rombo erindorore ebinto buriya memorandum etu arwete no gugo kona korano arenge bake pasi ya bioro no nka okoiro nonke kiere wako ndoro ya Kenya ndoro ya Busi no enka nanje ochomo sorore namu warika mwana atanga tikende tocha tora tege nte kanise aye na barongo tora etera ali kwa to baise como chomo omojango okapwate kanisa ale ni maite ngwa kore binga barongo rende no mwana moke nando chakara ngomwa moebe ke mbomba como begirimo Rende mujumbe hugu no montomya nere mwamoire bisindikise bono mujumbe Obadia nanjira yango sindikise kera libai miaka ya chire bero toka kwa ende tato toge fata takora tibuya dereke tigakwa ne fata ngabere rere round ye mbo machoge borabu ekero kya bangina geko gande miaka erenga etano one time ara ni tutora kaiwa bansu bangina tigato kwane oyo mokoro kudeona liwan ondora musbati ora orwete bombaba akanka otebe Beatrice tiganya saba siseni kabisa nyingi bona na bwata bakona meroka kundole mbiyamano sana abakristo parish ya Sengeramwe kanisa ya nekelisa kianene ya chitange nchibagora byangora amaira yo muibarania omosibati okorokwa Nancy okay muibarania abana matiyangi mbiyamano sana Nancy kwamba ko muri wari bo getutu mbiyamano sana esiringi kire kwikomi bana nanje tingorira abana banenda gira bachikuri ndagire sport oborire oletire shilingi Janet Nyimeroka Nyabuororo Vatican style shilingi 10,000 ngango cha 40 na arenge gisima ase St Mary's Nyabyorega omwalimu marubega anga sete ngari orunguga omuchando nororo bwestima sisai na rwete promise ye basia etoko tigato ntonye bwati aba sitonye bwati mwanchire ngire report ye straight as a president nge basi neta keriga anga nane na mangana y'abantu ba minto banyabyore abantu ageteko summarize rakaroche ntwachite na CS Migosi iga Riokindo agatoachi milioni 10 ase Kenyenya Training College erebya bozere bobe aende taliare last week agacha Riokindo after anye kiniri Kobe National School erebya bozere bobe agatutigera nororo chi milioni 5 inungwa kana more banga saya bantu bagangwa kana more bango igekere mwairwe bintu ebyo mbobe kubwate kananga ngwa kana more bango
ngatuda Wanisa buakrana chumbe Wimelele kuno walingi Kuno wangu fasta no walingi Waberu wetana na kole Tachipesa wikasika nisa Nane uchanga nyumba yomukundi kane wa monguru Manyikate buna omosasiro Isakali Kapanti wameneka chinyomba chiawa chingia Masasiro Isakali Aira liya kwenye kore hari ngali omone nali omongu Masakara meto Wati nonye naka nyumba Kubalenge na maberana Ibonege sanokia lingi furauna babu Mona mashabiki na bandu balengeza Bandu balengi kuwa sechireti au Ubapuatana na bantu boronguru Gandambana mbaga Kambangi na kumbamura Abu kumo Kali wananyora chikuwa No chialingi jade wote Kuna ngutia sembe ochibesa chiaru Au barongo tiga changa chibesa ange milioni yengima Wana kiromoto nigare kukolengana na kwenyora kuwaye No maisosi nigare retinge yoba yumusasiro Sakalia Inko bere neranyare kwego Kedi nyumba ya visa Siri nyare kuruwa manganu mongu Kramba uti kiarura subutu kifwae kiali Ili umochinya sayati Abura ya bere